Which man dat? Let me just go so. Smile. Roll it. That is it. How this? Black Kartel. Black Kartel. Black Kartel. Who this, Mister Ugly? Yuh know seh good yuh nuh use the next version fi shoot. Sometimes yuh have to show the difference. Yeah, man. Yeah, man. So, mi like the line there. Black Kartel. And I said, no, one thing. But at least, yeah, man, it's some form of food, yuh know. So, yeah. So, what I tell him seh is that the ear a gwaan, yuh know. So, but we done decide seh we nah seh nothing. Yuh know seh, Bubble, yeah, the Bubbles, they done tell us to just go out in the order. So we there, we there. Back in full effect, so we decide seh nothing. So we have to put them together, yeah, give them the talk and do it. And then we do an introduction and you walk over with Miss Jen and you big up Mister Mullings and you have a say, so the great Mister Mullings. And little convo. You tell them seh, there are some people never talk to the car, we just talk for time. Yeah, man. No, that's what I want to tell them that. So him and Kojo can walk over time. Alright. And once you reach over there, seh, so here one now. You done know seh the community thing we talk like, you know, we have different things. Some people are there, you know, they never talk to. Yeah. So we link up and I say, King man, forward man, one whole reason. Yeah? So I could just walk into it. When we hear from someone and they was always still in effect, we can just gonna cook out and invite them over, and then you can, that would be the surprise. Them come see you, not expecting you to be there, and just a come give you. Yeah. That is it. Ask them for them strength and Right, that's it. And that's when the phone rings. And that's when my phone rings. The one that him don't have now. Yeah. So him have to go get back him phone. Him have to go get back him phone. Yeah, but at least so, you will get something out of it. I borrow King phone to catch behind the scenes, you know. Yeah. And him phone have to ring now, same shot him a catch now. Alright. Sitting low. Ready? Rolling and action. Well, I'm surprised in the short space of time, the amount of order we get. But, well, no, I know so. I know so. I know so. I know so. This look like something we can do every 3 months. And then you tell them I say we're proud of you. Ready? Rolling. Then move to a two shot here. Alright. Go in a little bit closer. No problem. Yeah, we'll cheat it. Rolling. Action. Yeah, I'm surprised in a short space of time, enough order we get. We can do this like every 3 months now. I'm proud of you. I'm proud of us. I want. It should come out to that side there. That side there. Yeah. Oh, God, I said the phone high. I phone high. I say we have like three camera personnel. I said, so, yeah, yeah, cut. Yeah. Yeah, yeah, cut from way up road. Cut. We never done it, yeah. Ready? Rolling. Action. Well, I'm surprised in a short space of time, enough order we get. We can do this every 3 months. I'm proud of you. No, I'm proud of us. I want to. I want. You know the man. No. Remember. Do ya? Oh, true, no, they look so in front of him. No, but you make it. Is the health inspector, you know? You slap it as the health inspector, so that's why you have to frightened. Someone do that. Oh, why not do ya? Oh, like that. Yeah. Okay. Yeah. Hello. It's my boss coming. Yeah. So first is a look, and it's like your eyes roll a little bit, and you go, "Oh, wait, him a do that." Okay. Right. Okay. Ready? Yeah, I'm ready. Rolling. Action. Well, I'm surprised in the short space of time, enough order we get. We can do this every 3 months. I'm proud of you. I'm proud of us. Wait. A wah? A wah him a do here? Oh. Give me that, huh? Rolling. Rolling. Action. Oh. Yuh know di man weh come a di shop, di health inspector? Him? Yeah. Wah him a do yah? Dis ting a loud, man. All him deh. Look like him hear bout di cookout. Everything straight. Everything straight. Yeah, yeah. Yuh never thief no phone. Check, check, but everything straight. Everything straight. Everything straight going on. Everything straight. Yeah, everything supposed to straight. Yeah. Suppose. Yeah. And yuh seh, come. Him can write. Him can write. That's a come on. Yeah. Okay. Rolling. Action. Yeah. Everything supposed to. Good. Straight. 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 That go. On the straight stuck. It's stuck. Come. True she a tell lie, yuh know. Action. Yeah, everything supposed to straight. Come. Yuh sure? Mm-hmm. Good. Oh, yeah, first. Jesus. Go. Fuck yuh, fuck up yuh. Yo, dawg, everything we try, dawg. Everything we try. Nah, friend.